kami do mangalak Allahumma dapat kamu. Gabi. Iman ala pasaton na berat tiar nami. Tuise mahasatan namang. Agbo hitam katay mang. Nungga mang. Iduti mang. Gabi majalah horas dia mu bono suut nami. Gabi. Nung tada tutuhan mu si poto ada tu si poto ia di di pasar temu napuratir namar lepitur gi siatu suara. Seorang arep penopang mu mahai pandai muna tu bagas monon jala takas mahai marsi sukuna namang raja. Asa si sema mulai sukun hata mai mulai dihum jolani sukun mai asa merata hata. Atong di dia lekak na di unok na di hata na jala dia na di dok na takas mamang raja babau. Bola ate matutu di hamu amang namalu nami. Gabi mang. Oma perhatian nami itu lah mendapat kamu. Upasaha kami na tiar nami. Dan nami lamar pangidoan. Asa tiar akasi jalan nami. Jala namang itu si. Horas kami na niuduh muna. Horas samu namang uduh kami. Namar domu tu si amang namaro nami. Gabi. Upang idoh kami. Asa paguguh mo kasora ni uning-uning amuna. Di namang kuhi. Pangidoan ni kami namar hamarangi. Pangiduan ni hula-hula, tarpuluma ng pangiduan ni akaraja. Di na manukup hambura nami, imalak na imaunok na, imahatana, dumutusima ng padohana. Gabi matuju jale horas dia muamang raja, dia bawa na tutu nung di bawa raja. Atong sonare sa tordahami songon terengok na di pasak menotah yamang, di di pasar tamu na pertiar. Asa tiar mapar horasa, tiar mapanggabian, nanang si jalan muna tujuh lono. Ang giat matutu tiar ulon tani mamuka di manongai saat tu na mangunjungi. Ia di zona pasar tamu ringgit situ suara nanti nopan ipa meretata. Saya si pasiti mainu masih pane yang holi-holi. Si paula hosalo jana ipan demon. Asi morwan ire bata horong man itu an tujuh lonon. Terlumubik tu pinoper ni itu ton. Saya dauk makan di luan jalan Jepang makan di jalahan. Jadi zona arep ya mang. Asa tawa dabuk ke song ruru ni cinta mang. Asi betul paham istokon. Song soti kudang majujur mang. Ho menganat tau nang kita menonton mang. Gabi jalur sama. Gabi mang gabi. Tatangihon. Alu-aluhan mo jamang tamat tadi bata, alu-aluhan mo to karaja, alu-aluhan mo jamang nang tudongas sahuta, suara ni uning-uning amu. Gak bisa luar sama. Atong siadur mula jadi, siadur mula topa, mula ni rumah ijo nang rumah ni rumah gorga. Asa mulai sadari onak karaja nami, martabataba madihami na balumar bisuk, martabataba madihami akan na balumar roha. Alani pa majamang godang mula-mulai.
mga pi. Ala nung nga di pasahod tamu aka pangiduan nami. Nauli. Nuaing pe. Ati poha arong hamun sala di hata. Salah hamin nang dia kana mangalaka. Ala ni asam parsobah hamin to mata de bata. Asam parsobah hamin nang tuak karaja. Asam parsobah hamin nang tuak kana tua-tua. Ala ni pam jamang godang sopai. Nauli mang. Jadi seorang nanti ala mangalia nama hita. Jerojo bapak nyuni isi mana patuk ijolo, isi mana patuk mangihuton. Om di jolo, oh baru mangihut mate. Atong sesuatu mah dihamu pargelengon nami salahukna. Molo dina mangalia ton sisa lihat di hitabang baruda dari molongaruan nok kami di pudi nami manok kamu. Molo nam dua baris pitabain boy dote. Jadi amang namaro nami Grabe mga pi. ata ni nama tua do nama dok nitarik hotor lama muro ebe disok kami manotor huhu nang merliak gabi asa gabi matu hula na gabi boruna gabi nang bere do ibe bere na anani bam jamang godang liat gabi Grabe. mana bang.
waktu hamu baru nami ate. Ko pakai hami maju patikianon, anon tong do pasar tanai patikia tu abang baru dah. Jadi rojo ho bapak ni. Ala nama siu kan nama hita nama hamarangi. Dari sedia mahita naro asa orang maju. Osu bolo manuangon. Sama siu kami nama hamarangi. Ala ni pa maju abang pa na pertusiba. Gabi bang. Dari terbukti para sidoli. Arong hata di nama tua, eko maksi paras doa kanauli. Nuai nungaro hamu pada petok kami. Boha, roh pihak pada petok kamu amang. Hidupnya, kita roh datang sini. Nggak ada surah muna, atau balat emak.
Ranong do surohata nang musik suka kita na do pagi do hodo ikrohya kit pada waktu nasida lai hatani nasida nong iya sudiina teh sa sadarata. Dari atas sokoni ma tu habo baru nami udah kami ma partikia tu hamuna. Ungamang ada di hamba kamang baru anak baru. Baik mak sadama. Dari amang namaro nami on hatani kana baru kon namon. Oh lah mang. Didok nasida ro nasida namaro bahula-hulana. Dauli mang dauli. Jadi anak ini bama jamang godang sobai Kali namang. mang. Halo.
kritikyon nung araw hamu tutu pergelengon nami di nama bono bahami lasluhut di pasahatamu parbuani tangamu si pelas niroha di hami si dohonon nami akamang boro akal to pinatika kudur ma di juru tapian tunga habe di ulah kamang boro kuna boro kusaluna saya tong ma makorhon aka parsaulian atong tuhita suhu bodo nate arong hatani nama tua do nama dok mok arana meme gopis arana di poholan noang pesabor hatita nalau mamohol pargal lengoto jadi amang namaro nami Gabe pagado. arana yang borhak mahamin nalau mamohol kaya anak kon nami on Maolo, aribab Pak. amang godang pohol Maolo, mana Maolo. mang
tanggal sibuk sian haibona nang dohot gatungan. Oh mamajar iba harus kangen. Semua cobain. Tu boru nami nama tanggal rukum tu hamu ade. Olo jodoh. Olo. Baru bere do ibe bere nami nama. Ini nama Cijada Otak. Tadi sone ma abang namaro nami. Dawi. Tinah hamu tio benama tu panuhatan. Gabi. Bamma masih tio las padomu Gabi ma jalan tu orang. hasahatan. Bana ma. Dari partikianon hupasatami matu hamu hahangkin nami pinopar raja si galengging songoni ma pinopar ni raja si tepang do pinopar ni si raja nabadon sianom mah mamang Hamuna bonan nga suhuton Gabi ang marga gabi. sigalinggi. Dison nga robe hami ima songon ha anggi muna. Marga sigalinggi songon ima dot. Pinopar niya putas si Raja Sitepang si tangkang sigalinggi manihuru si daurak. Songon ima dot pinopar niya putas si Raja Nebadon baru bere dot ibebere. gabi amang gabi Amang naman namin di song perjolo sakit mo jete. Aduh hata. Jadi songoni ma amang su nami Gabi, molo gabi. pe hurang retar pe awalnya dikyo di tenar hamarangki mungkin ada ngaga kendala sotik manda potira. Jadi songoni ma di haroro nami ha anggi muna ima naung adong sa to hami gokom muna. Jadi hami pe tong dusukunon nami hamuna bonanya suhuton. Gabi, Di gabi. gokom dojo muna amang su nami ngasa tawi di puguna lamuna takas ma hamuna marbuah dikokodo jojo muna songoni maja suku-suku nami san hami ha anggi muna melate molatin matutu di hamu saluh na hangin nami pinopar ni raja si galengging saluh nama do pinopar ni si raja si tepang saluh nama tahedo pinopar ni si raja nabadon sise matutu sise munai sukum matutu nang sukum munai anani adong do hatani nama tu ada nama dok dolok ni si buhuan hatuan ni turi-turi nungga di jauh Tuhan sada ina siat tonga-tonga nami amang raja inang sorry pada las sadari om matutu kami paujukon ari-ari ni dayangon las sadari om mahamil tu ima dina manggaran adat tu hita namar hamarangi tuaka raja asongone nang tuaka donga sahuta las sadari om ma patarota dayangon tuinganan persatok kinani ngatak kasabit itu hamuan rabawa ima tutunaw ng perjolo diala tuhata ima sada ina sa tonga-tonga muna manapi sa tonga-tonga ta sa anggi matutu di betuato di tangga siya muna asa lam tutabba nama siya muna perjolo di ita sada ni roha di ita namar hamaranggi jadi tunglo penon lau tataron na tutun si anggi matutu di ita tetap dibagatan hasehaton do las ni roha matutu jadi perjolo sehari sa kami marga sigalingi maju perjolo mando hata di halagok kodo juju muna jadi amang su nami gabi amang gabi molope songod dia na boy terpek kami ime songon idan di pargoci apalagi tikyon gudang dang polisi tahun oti dang polisi tahun gudang dang polisi bujion holandas dukonon nami totong maida di bagas sada ni roha dihita na marhamaranggi asa jupang songon hatani ni matu na madokon ani yang pagawe natin na watabon arit na matong gawe na marhamaranggi molo oleh ita marsi paulo matutu songoni majo hata patujolo siya kami marga sigelinggi sunari pa yung fasatay majo tuha muna tuha pertunay marga sidangkang bayan namang asisa dahatan na maraya para si Duli oleh pe bolay gor kami no herasala do kami Gor songoni hama, madot tuanak nami manihuruk dot sidauruk sarahata ma jadi songoni ma pola langsung ba tahu marang na jadi songoni ma amang namalo nami asa hujalak kami majolo langsung saja lang nama marang tepat sehat ha bonan nga suhutor berarti kon asa tada kami idok nama tua sa duduk dakana sa duduk rating na
suhut hana suhut anggina. Kita yang maju kudang nomor Tapi, sih. Bana mang. Pandenang kamu roset tongan bagasmu lama dapat tok kami. Lasuhut apara di tekyo. Di pasar tamu nasa tolak di gogomuna. Iman nalau dan di pargosi. Sidonon nami mora te godangma di hamuna saluna. Namar do butusi. Arong do hatani nama tua do nama dok. Molo sa duduk dada kana sa duduk dada do ratingna. Molo suhut hana suhut do nanong agina. Ana nasi sada hasuhuton do hita kapar sidoli neng Roma hametong lama niuk kamuna. Ya bi horas amang. Atong amang namar nami. Sababat kami mani udu kahagi nami on. Bamba jamang godang susuki. Bana man.
berarti mah perjolo sehali. Tuasatan ini berarti. Oh, asa sahan na uri sa dari Ah. katuhami. Papamang hasatan na. Jadi songoni mah amang nama lo nami. Idok na dua asasa na ulisa na denggan. Tinahu may na ay tiyo di mambantu panuhatan. Pedang masih tiyo las padaw matu asatan. Dari sengono nate. Hula-hula na pangubos Raja Raja situ morang. Pujo hami mahamu turang. Asarau mahamu pada motok kami. Na sauduram mahamu do tulang naruhut nami. Tabba sinaga. Romahamu amang. Boleh ate mah kerajaan yang buruk. Asomar na tapak mahita. Nang songoni nang di dongat tubuh nami sian paparan di oputua situ morang. Rap dohot boru nami. Asarap Roma ita ka mang raja. Dohot dihamu raja ni mang boru nami. Nang songoni nang dihamu raja ni hula-hula nami. Tabba sinaga dohot tabba. Asarap jongjong mahita mang. Nami Raja ni hula-hula nami. Bama jamang panumonobon na. Bana ba? Langsung dengan boru. Dihita be. Atau harus langsung na talian harbo na kabuat. Duti ma. Jadi boleh ate mah. Gabi tulang gabi. Boleh ate mang boru. Gabi tulang gabi. Jadi di nong rohami tutungannya lama muna. Imba tutu. Di pertuaon ni na boru nami. Oh tulang. Rodo kami tutulungan si Suido Jojo muna. Rap dohot hula-hula nami sinaga dohot tabba. Alanya kang baru permisi hamis tokin. Gabi tulang gabi. Asa huhatahon kami jesongon hatani. Harboipir na hubok kami. Oh tulang. Oh tulang. Nang sokin nang dihita. Tarlumobi ma di raja ni hula-hula nami. Akatulang optung doli. Di napasahat harboipir mahita nungain ditikyon. Akaupung katulang. Asa dos maruhata katulang.
datulang mababanan hatahan ni Harwepir. Posrohan namin tulang, naik ko kalatulang do, mangido kami. Iya sa hot dalian na tuloy. Alana perlu dodohon ang muna bar boleh tupe menabay kami dang salah. Itu dua le. Gabi tulang, nang soni nang dihamu buru nami. Buha kamang buru akale. Hata ni Harwepir. Dos maru hata. Jadi gabi mak. Gabi tulang gabi. Mulai ate mandi Tuhan, mulai ate manang dihita sa luhu na. Matutu. Ditikyo tutu umur na buru nami rodo kami. Gabi tulang gabi. Alay marhite ya kamang baru adorang so tu ulaw na mangudutin non. Asa parjolo majolo tahun kami tu hamu akarajan yang baru nami hatan Harwepir. Asa jupang masongon hatan ini tu nama dokon pir mapokil bahul maparsalongan. Pir maton din hamu na sa luhu na pamparan ni na baru nami. Luju-luju manang akapangomongan. Matutu. Songoni manang dihamu kerajaan yang baru nami. Gabi tulang gabi. Songon ari mang baru manukun mahami mu setu hamu tu dia mamu sehita. Akatulaku. Suang soni nang dihamu raja ni hula-hula nami. Si puli hamu matulang. Rina ding ganon bohita ra udur di pertuan ni nami. Di hamur raja ni pamron nami. Nakiringani nunga di hatahon raja ni hula-hula muna imagalang nami tarigot. Harwepir sa dapat doha mahami asabar nakot tundauli ulo tos ni mata nami tarigot Harwepir mardongan polati putima. Gabi tulang gabi. Mulai ate makatulang, mulai ate mopung. Jadi songonari tong dohami manis itu hamang baru nami. Gabi tulang gabi. Sesuai doho adat na di hutan tahun. Tartu dia mahitamu seselaju nang baru. Akatulaku. Dok na tulang. Molo hami pargeleng munon. Namang ido pasu-pasu do siya kamu akatulaku. Alana imar pangido kamu. Pasatamu ma aka pasu-pasu asa makorhon pasu-pasu itu hami aka pergeleng munon. Songoni ma pangidon na betulang. Mulai ate ma akamang baru. Oh, Nang dihita pe. Setawi mangalap sangap hami tu hamu raja ni hula-hula nami. Asa tator somen na tutu ruhu ni habata kotay. Jadi nang dihita pe. Tarlumubi ma di hamu na da opung nungain suhut bolon. Bolo suhu bolon nungain takas dota boto. Jadi ada orang semanga pehon hata pasu-pasu hita. Au boha. Adong do pesi do hono tak hata nauli hata nadengkan PT ta taudutian non martongan di bagas. Boamang. Tersongonom ya bang, namereng patikian, sesuai pangarabutan na tuari, alalahu bunotan nama, ano siya dos niroha do huria, martongan ni gereja, ano na porota, tau duti mah, parbuani holong nama tong, ta lanjut ton, iya, udah tidak bang mak. Jadi sone mang boro Gabi tulang gabi. di partutu umur ni na boro namyon. Oh tulang. Rodo hami hula-hula muna nasian sebulan rap dohot opong muna tulang nami taba dohot sinaga. Oh tulang. Marhitihon tu natutu umur na boro namyon. Tikyo namang baru hubun hami do songon akaha parhitian ni tangiang. Oh tulang. Tu peparan ni na boro namyon luhut dohot na martino dohon. Gabi tulang Alaya gabi. kamang baru ada orang Gabi. sopa sahatami. Tarluwi matu tubuh ni na boro namyon. Akale akaito. Tabegi Molo na. penon tung songoni na boy hupatu pahami di patu pa opong muna na tulang muna sotong diberek kamu tipis na manang hafal na berek hamu nama di rita ni rohanami berek kamu ma di las ni rohanami mida hamuna na mangulahon ulahon partutu umur ni na poro namyon di sila ni nakaning hutangi hami do tulu ma anak opat ma anak ni tulu ma anak ni na poro namyon Oh tulang. opat boru sadabi ma hasida Oh. amang boro nami Betul wate. las tujuh luma nasida Tu anak ni day nangot dulu. Tu boruna opat. Asa disok kita. at parhitian ni paso-paso mahami tu raja ni amang boro namion peparan ni na boro namion baik damang mamusik na nahopartus yamang Bana bang. Betul kita.
nami ima Sibuan Goar. Pahopu Pangguaran. Pahopu Sibuan Goar. Manang pahopu Pangguaran. Odo. Odo. Oke, udah. Ido mang? Halo. Iya. Asa marhite uning-uning mang. Asa patol hos matang yang nami tu amat temula jadi. Asang giat dilehon tu pahopu namyong. Akka rejeki nanaong pinaradin itu hatta tu hita ganup saluhut na. Baik dah mang. Mana? Oke, lanjut. Boleh ate amang permusik nami. Jadi masih kok be sian amang boru nami on nungai, na boru nami on Gawe mana tulang, kok paranna. Takas hubo to hami do amang boru. Oh, tulang. Torop maribur do na boru nami on. Ido tuh. Ujui hubo to hami. Molo so salah ingo rahami opak mara amang boru nami nomor tinu dohon sa ada mana boru nami berarti tulunai mara. Oh, Rap dohot ibotona. Akamang boru na boru. Siro Ya, horon betul, nami Nabi. otik do to hamu. Diberi kami ulonon. Napos dorohan nami. Na ikut dotong rado tamuna saha tu nasi kop nanon. Asa Bos jepang ram. mato tutu dohono tu hamu songon hatan ni tua. Asa tapuna ni sebagading men na hok mai di atas ni padingdingan. Saluhuna di hamuna amang boru nami nomor tinudohon nungain. Asa hot mahamot tong namar si ring-ringan huhut madi ramo Tuhan. Emma tuh. Jadi permusik kami ning pasaha parhitian ni pasu mahamin nungain tu raja ni mang boru nami nomor tinudohon baik damang mamusik namang. Mana, Mak? Mana? Takok may tamu sa tubig jamang boro. Garo Tu si tu lang, matuan ni na boru nami ma namar tinudohon. Oh. Molo hami olo do mamude hamuna raja ni mang boro nami. Songonari Oh, tong do tu lah. hami mulak manis itu hamuna raja ni mang boro nami. Boha. Adong do pehira-hira na sutargora? Akatulaku molo sotat naswargora torok nain ya. Mole ate mak. Molo songoni do padok nyala ang boro mole ate hami perade do pe. Tapat ako mamu setu gijang boro. Gabi tulang gabi. Di opung ni na boro nami ma amang boro nami na hinan. Di opung nama tu muse. Iya, opung ni si matuan ni na boron. Asa ho pasatami aka perhitian ni tangi yang manang perhitian ni pasopatu rojan yang mang boro nami. Gabi, Baik damang Mario. mamusik namang. Jadi ada orang sesaha akamang baru, raja yang baru tu raja Ya. panuturi. Gabi tulang gabi. Songonari molong kahuwi tu kami nak kaneng tu baru si hawulunan nama kurasahan. Gabi tulang gabi.
Arong dubur siya, doon at tanay. Mo mang musik na ako parto si mga alapas ha par hindi pa si paso mahami to galing na biyo. Out boha amang baru adorang sosaha tu raja ni panuturi depan non. Out boha na sila patuduho kamu manang sila merningot. Amang permusik nami. Nasangap doa kada mangon nunga di peparan yang baru nami nomor tinuduhon. Gabi mga Suang soni ng panuturo ni ulaw non. Ala ni imang ido kami to hamu na par musik nami. nauli mga. Baik kamu musik namang nabagaki baik kamu. Tersongono namang boro. Gabi tulang gabi. Ido burzuni dainangon. Adong inna. Inna mana berena. Niyala ni situ morang. Nama Aina hudok. Adang nawag na amangu amang hudo matto ko musa mga ora. Nasya Kalimantan inno pungo. Olo. Ati buharong perkalimatan tutuso. Olo. Helani na buron. Perkalimantan inna opungon ne. Iya. Nama tulang. lang kisa tu kijang. Boy man noni mandapoti man sida. Jadi ada orang sosaha tu tulang tataba, tu hula-hula tataba, nang dihita na marhamaranggi. Na binuan ni natutun nungan nasian huta sa bulan. Mangalap sangap au. Rap dohot may dongat tubuh nami. Sian peparan ni oputuat si tumorang na dapat tami na di sana kamang. Boha kamang raja doli. Jolo tapasik kok menyanyi roh hasian hula-hula tenon baru mata sisa dah holok kita no saluhu na boha kamang. Jadi ala opung do ngain naik pasahaton parhidian nitangi yang tu bereta ba opung mama madok hatana. Ido tu donga tu budo hangala situ orang. Ala dia lapo mabarek itu dang rapak kamu. Tunggu kiro hakku bodo hubano los muda mang dasi mau do barek tidak do pau puki damang. Dasi abal kan di rohakku do. Useni Lo tulang. Puku siota. Perrohahon pau puta sotai damang da. Olo pung olo. Asi rohani tuwa sa dapat menaniluan ni pau puta sotai damang perrohahon damang da. Di sonar bano kudela di pasu-pasu tuwa mang. Uli barohani badamu, uli banang rohani tondim damang da. Olo na tulang. Banamang fasa tanah. Gabi mga. Jadi so ni mak saha matu hita. Alaya dorang so saha tu hita no. Bangi dua kutu hita si sada pita mahita hurasan no dohot bona suhu tanah marhamarang gitu ngade. Nang itu baru non tu hahanggit na tadapo na di huton. Tahalak anon hasahatan ni perhitian ni pasu-pasu nasian hami na marhamaranggi na tinogihon ni dopungon nungay. Dihamu raja ni amang baru nami tubuh ni nabaron dos marhamu nakang baru ale mangido hami tu hamu unak kamu adong namarsi haji tarroha molo petuk kola cahala upasah tami asa hujolo masida Atar buti tulang ate. Mungkin agak berbeda na masa di luar budok na masa na di luar namion. Sa tabi jo, Olo. lasoni mate. Kubiki kami bang gora tulang. Tulang nami sinaga dohot tapa.
Kalau ngasih pulsa kami itulah. Pasal kami mempertikan untuk kamu. Mau lihat. Kamu amang boru nami. Nama lihat pertikir di kami. Meluhatan ulo sana pendema ko mapakataon ni. Di hamu salut keluarga besar na tininggal hon iberekon. Rima tutu. Atik na dahon ako hamu titip pesan. Raganya boleh pergi, tapi kasihnya jangan. Dan kiranya kasihnya yang selama hidupnya boleh mengikat kalian seluruh peparan iberekon. Karena kasih tidak pernah usah. Seperginya nanti tetaplah jalin silaturahmi. Jangan lupa, kalau boleh 1 tahun sekali, boleh berkumpul di rumahnya. Satu hal yang tidak bisa saya bayar dengan apapun, sewaktu dia masih hidup, kesannya sangat luar biasa bagi saya sendiri. Ketika dia menghadiri pesta pernikahan tulang nana poso, dia sudah renta, tapi namun dia tetap datang. Hanya satu dalam nambarinya, hormat marhula-hula. Dan boleh ditawar dot emas dan perak. Untuk itu, pesakku tamu saluhutna, pebaran di berekon. Jangan pernah lupakan olong naik. Tidak bisa saya bayar dengan apapun. Hanya doa. Semoga apun Stefani Borgon menjadi pewaris surga yang telah dijanjikan Tuhan kita. Kekerabatan orang Batak unik dan misteri. Sekalipun kita di ujung dunia tetap dicari. Maka untuk itu, kami masih ada, nah tulang masih ada, tulang, naboru, tante masih ada. Untuk itu, hanya itu yang saya pesan. Jangan pernah lupakan kasih mama ini. Udia pehamu mangalaka, idi pehamu maringanan. Ingot, terpatri, di bakasar rohamu na holong na. Alana biasa na kubereng. Dihalak may unang dia muda, akaberek ko kapahupok unang dihitay na masay. Malunong alaw, parpupungan nila songoni, may songodor dia na mapar, kabiru-biru. Jadi unang terjadi dia muda, imatangyak kutuhamu. Olopong, Atau setelah kita tiba pisah, kiranya Tuhan tetap menyertai perjalanan kita. Tuhan memberkati. Amin. Asiko niyan nini tutuy. Alay nila ni mana do kuasa tuaw sa baranya menebehatan ay. Jadi mulate maadi hamu berenan pahupunami. Ang guhami si patupahon nami mula dala ni tangiang do. Adong hatanin na tutua dang dia ni puli-puli niya ug panggora ubay denggas suarana. Dang dia ni uli ni jalos yan hula-hula manang senopong niba asalas rohan. Sungod dia pe nabuy terpatupahamen non parhitian di tangiang nami marupok kamu dok hatani Tuhan pasu-pasu na godang imara rohan na sonang molunung rohan na sonang majalo akahatan na dinggas yan natutuan iba nungga be pasu-pasu na uli. Jadi marhitay ma wala sungod dia pe natarpasahat tami nabuy dala ni tangiang nami terlumobi dia manami protokol. Mula pesawatu si kami para data tording ni si betang penambi di son marpangaju hamu. Ate bohanon lebih kurang nahupasahat kami posrohan nami parbutuhan na bulo do akka raja na hudapat to kami. So ni mga hata. Jadi marhitay ma. Olopong. Marhitay ma. Tanyok kami jalusuk ko kami paparan di berenamion pitu masalu na sudete anak do boru asing ni pahopate. Alay pangiduan nabi to hamu. Asara udur mahamu nabi itu doho akageleng muna hulo si kami molope obat dosa kami ido soal hata nak kiningan raja adat molope hirar sopas haso malad diso na mga lahatan mau buluboy niya pangiduan nabi papunami nabi tuon asara do akanak konna hulo si kami si sari-sari iba niya pagdoon namin. Mulupe hiramara naksomal di son ay nga sa nga hubuak kami hutang ako kami dito nga di bagas nami ikosahan niya tumpaw po namin yun. So ni mo alahata raja nami. Akapung arong hatanin na matuwa na madok piat ng bulakan jong ng buwan awasan. Moro adat na ipatihut kami di luar namin. Takas do pabutuhan namin
akatulaku molo ibeberemon raja ada doon di luar namion sipuka ada doon sesiban ada doon di luar namon alani ima kapung dang barana hing nalahong mga laosi alani opak makapung ulos ya kamu tulang narobot si tabado sinaga songonema akapung apung pita magodang mapung Ba, dua mo. Amang namalaw nami, Gabi mang. lasruhan nami. Naik pasahaton ulos panggabi parhorasa ma ulos na lasami siya tulang ni bere nami yon. Bay mamang nolek na ijowa. bana mang Wala din ba dia mo ama nami na manuturi ulaw nun. Kami lang na mangulo si Benyan, mulubuy ate. Anong titipan la unulia kami tu pa puna mabuhay sa uni? akatulakku alana hatakku sinak kaningani damang nahinam masih puka ada di luton Oh, molo hurao si hamin no katulakku gabi Dito. mamang, gabi mamang. i Dos maruhata te. Jadi songoni ma ada orang sopa sa tami nak kaning ngado ko kami tu hamu salu na paparan ni na purnamion. Kami Oh, mangido tulang. tu hamu na kale nami. Molo petung lay kungay na soda potar rokok do petu jolo. Las maru hamu na saluhuna. Boha. Boy do songoni du taton? Sedai bijak katulang nak kaning mol ulus sito ho ngasih kok bisa terserajai kan Mamang boro. sian hula tabado sinaga peng ngasih kop Mabe. moro nama sa di luar namion ulus holong nama si pasahatom mo na Aido makso amang iya boro. ulus holong doon Ido. atau rap saudura mahamusudi katulakku Ido. ido maksudku Ale mangido hami. rap saudura mahamusudi Tarroka tu jolo maju na sida. Ah, tu sumalay, meng nawo habe amang. Asa sikop akan na uli sikop akan na dinggan, tu bereta. Abale di amang manghata paso-paso tu bereton. Aso anggiat hatopod di topok roka no. Terus tayo namang baru, agak saya marsak ko hubereng. Era sama dia, asa boy dapat. Olo, imana ma hazalon ni pasu-pasu na siyan hami akka hula-hula mo rap doho akka inang udana, ibotona, abangna. Ido niya ni rohanam. Ido na hudok, agak menataw, agak beheran na sa mabir namang buron na rohakku. Ate, ka? Buro namang baru ka? Iya. So ngoni man hita. Asa sadatang yang ta sada bangido to mataribata marhite di parsari madoni na boron. sedai bijak katulakku molo di hamu tulang namin na di luton nang bang asa tulog pabado hotannya akahanggi mo noon Namalo nami. Nauli mang gabi. Di sono hami mabuan perhitian ni tangiyang. Ima di ulaon na binukan niya ka anak ibebere namyon di parsari madoni na boron namyon. Atong anggi at martina marbinig ang mata di bata di budia ni na boron namyon asa dapat sa dito dua asa topa di si malungon ma parsubanan si mamora salpo ma akan nalungon sa Roma silas ni Roma. Naing makita tahon perhitian di pasu-pasu mahami. Tuakan ni ibebere nami beda mang asatan na. Gabi mang. bana mang
taba matutu. maka anak nabi su dihamu saya tubuhan anak tubuhan naso tubuhan anak tubuh boru mana so tubuh boru saya dapat maka sirokal nito dihamu na bere nami tu aka ari namang huton matangi yang mahamu tutuhani asa kita bay debata dia ka pasu-pasu las niroha dos niroha kuberi kami di bagasa tekyon dos rohamu tangyang nabi tu Tuhan asim rohani Tuhan asang giat songodio ni nama dua tepulan di sebagarding di atas di padingdingan itang yang nami akabere do boru hujulan ni riol di hamuna asa dapo mali hamuna dos ni roha dia kana marhamaranggi na mariboto along atakas hamu marsi pairing-iringan Matutu. Mulutong sumumnipin na buhi tarupato pahami iba kulos na gadyang say gadyang mabarita gabi gadyang mabarita horas di budian ni naporon na abiyon di hamuna salo na pinopar na tujulon ni ari siluboti mahami tuhamu na bere nami itabay hahanami ma nasiyan sa bulan moliate Moliate mang songoni man. Atong katulang. Arong ano tulan na dokurot tayo. Dari sokone ba di hamo raja ni hula-hula nami. Arong hatane na batua do na madok. Marubara di na pamula hudul bari gadu-gadu. Manangisen na sopamar hula-hula ido na dapot pasu-pasu. Asa taruli hami di hataya katulang. Neng Roma hami manap-manap bahamu. Alay batu sungot dia penuh persahan nami. Maradapok kamu raja di hula-hula nami. Las marohamu na. Atong amang na maro nami. Nauli mang nauli. Orang yang berhak pahami mana-mana pada jadi huluran nami. Gabi mang Mama jamang godang sopai. Nauli, Bang, nauli. Roy ta. Mana mang?
marsoba tu hami. Raja ni hula-hula muna. Hata muna madok holan tangan marsoba. Di haroro muna. Alega bibalik na daw kang baru. Di sila niyang baru. Daruli do hami di ben hamuna. Dinaroha mo marsoba tu hami nungain hula-hula muna. Asa songon hata ni natutua. Tinari inna hotor-hotor. Akadik-dik ibing-ibing. Dinaroha mo marsoba huhut manortor. Manortor manang marsoba tu hami. Alahut do hamu nungain marbunga-bunga do tangan nami di ben hamu mardongan hebeng. Di siakup niyang baru dinaroha mo tu hami. Gabi tulang gabi. Di nama puan mual na tiyo hamuna. Asa do honon nami matutuhatan ina tutu na madokon se tutiyo na matutu mual. Tahuam muna tujulan nyarion. Asa dapotan akka bapagan alomak mahamuna akka rajan yang baru nami. Manang tu dia pehamuna mangalaka. Huhut di bon hamu juhut na jagar juhut na marsaudara. Tadda mahamu atong akanaknya amang baru ak anak ni namora. Jalas si botoroha. Di pasangap hamu do hami mardongan juhut na jagar. Asa gabi matong akanan yula muna sinur matong pinahapaham muna tujulan niya ron. Ang giat tu ulian tu ulaun na lahoro mo se ujagar sianon hami pasangap muna. Asa si kapan nami ang baru. Aso sahat masulu sahat tinugu tu bortian ni 3 ras pas may di rodang ni bulan. Dung sipkop anon tataruhon na poro namion. Tu inganan parsatok kinani. Horas mahamu na sa luhu na paparan ni na poro nami. Tu panggabian jala huhut madiramoti Tuhan. Hema tutu. Songon ni mang boro hata siyak kami. Raja ni hula-hula muna. Mauli hati ang boro. Aki hita sa luhu na. Songon ni manang di hamu parmusik kami. Gabi. Ala di sa bulan do hutas do tiyo di si bolon huta panahatan. Gabi. Asa ala naung sikop do hami nungain ba pasahaton akka hata pasu-pasu hata tangiang hata poda tu raja ni keleng nami. Asa bet damang masitutyo las pado matu hasahatan. Bahan na bang. Dari hujau kami tulang nami, tulang mamopus situ morang. Ano para spiritual yate? Iya. Alana manugo kada tulang nami mahami. Alania mamang pamajo panogunugun nai. Bahan na bang. Iya, mana?
las roha. Ima tutu. Ubereng dia karita ni rohamuna. Ima di pertuaun ni na barunawion. Ale ubereng sekira nanung loja hasuhuton onate. Hape sebetulnya sahali dope manotor 2 hari. Totor ni hasuhuton nawar hamarangi baru boleh nama idope. Ale ubereng nakisongon na amang baru akan aboru. Molonung nga mate dang mulak be. Seliling dililing na dang mulak apa cerita na. Jadi nga mate na dutu menon na boro nabion. Sederi dohamu bangulahu pada tonon molo tumpe lo jahamu. Tau kamu maco sederion. Motar pasu-pasu hamu manang di dia bihamu maringana poparan ni na boro nami. Poparan yang boro nami. Unang dibek kamu leba-leba lau manomo-nomo no sudi namar gor hula-hulamu alai hasi dorohanami anon molo dihami pamupus dang ringgas samu nung dipanguliamu ringgas samu sotung sonina alana amate be na hupupus sami molo dihamu sogot bona tulang nama hami dai do persinabul atau molate jadi di son torok sopi kami hula-hulam narosya sibira tabari hangin ame di son nama mupus na hupupus sami nahian di son molo tungpe torok sopi kami di son las marohamu berkamu bari haroro nami na mangadopi di ulau sedarion di buan nat tulangmu akainongmu boraspir tung otik pe marang nahurang di rohamuna sehurang ba persahiton di tengah-tengah di kelor kamu barang di dia pihamu maringanan atong lomak ba bulang sini juang lomak sebelah binabuan horas samu nama jalo boraspir songoni pahami hula-hula muna nama ngalean. Emma tutu namu jotong kang baru. Astor sonaring kacida. Ido. Jadi tauduti mahatani paredaton. Gawe tulang, duduti mah tulang. Rohami akatulangmu mabuan ulus nama rabu. On pelengkak doon. Anggo uluson tradisinya kopung tamon. Anggo pasu-pasu siana matari batado. Alay manang bohape ikot tahargai do. Opung tanama mukai. Marhite ulus torok rabu merite tabiang nami dapat tamu akka pasu-pasu mang ni dia piamu maringanan atok sonoma perdelana gawe tulang gawe molo hujau hami hamuan non hamu maro mangalak pasu-pasu ite kabereda osong ori itu tulang boruda unak tulang. kami mangalak potong na mangaliat do kami roham bendon jadi da berjolo pitu hambate nomor 3 dohot oh iya dohot boru atur batong ate. Jadi Roma walu perjolo ma pangguari pok tetap dohonon nabi anggona mangulosi amat tarebatado jalan muna pasu-pasu tuari namang ihut barang di dia pihak maringanan atong permusik dan pasahat ulos mahami bayang bazo si totoran nami da bagat naiban lagu huria ibadah iya bana nado permusik tolong berarti saya segalung patawain nate. Oh. Jadi songorom mak. Bolo tung songoripe akabere perdalan na tetak doron nami sotong manarita hamu. Jadi pasaton nami ma perjolo di hamu bere nami ala hubege informasinya dak soho de bidua na ite. Senada nama? Oh senada nama tok atong asiruan ituan. Sianot tuari namang iwut marhiti tamiyang tasude itor hatok parhasoho tanate. Omba, jadi songoron ate. Bolo holong roha markeleng
holong marohani geleng itu iba. Nah hudok sada titipan do dihita. Ala kebetulan na orang rona budari informasi i pitu geleng ni na tahun dua nain na sumar kasota bereng bakat. Sedana Halaki do nama dokon. Oh. Ang informasi dihita dua. Jadi unang masih songori selai dah. Jadi Roma tu son berarti onom. Onom panuangin nomor keluarga. Pahopu. Molo persanggoma pe hubay kami siya tubuh ni sada-sada songoni ima boru ima anak dah. Berarti onom. Onom ma pahopu rotu son. Tubuh ni siya kangat, tubuh ni si nomor 2, si nomor 3 sampai tu iya. Asaha holok kami tu pahopu namion. Baik namang, baik. Mana bang? Baik. Betul iya. Jadi bolo sorong na tong aboy sambil istirahat tutik bah ini sak motong unang gawe songona. Pama tulang. Oh ido. Olo. Ido tengah tugas ate. Manuk kuna tuh hambu. Tulang gabi. Pasahaton nami ulos di pertuaun ni paniara mudaon. Lam tugajang na umur muna tuari na mangihut. Ate na borura atong dono nami hatani na batua. Asa boros matong di piring ulos ma di tangan. Hami mangulosi badamu. Saya di Batama bangulosi todi. Baik nama lo. Baik bang. Baik. Jadi melangkah mahitang buse. Hutu buni na onom naking. Jadi takut mahita ang bro. Gabi tulang gabi. Di Simatuani na bodingon. Baik nama. Ya baik. Romo. Jadi mani kopi di hatani pada datoni sadama tu beremu persangkoma ke pasatami. Siap.
patupahami. Gabi tulang gabi. Molo tu kurang pailalahan muna akan na pinubus. Tetak donon nami kurang ni parsahitom mayate. Oh, Jadi tulang. manggoki na uli na ringkan. Gabi tulang gabi. Patupaw nami maon tu parsinabul. Rompa tu son. Ise mapa ni Roy di son. Olo. Oma parsinabul. Olo. Molo pa ni Roy ni barkasi galingkingon. Oma pa ni Roy mang. Dangbo isong diat to. Ido. Begi. Songonot ke mana? Asa marguru hita tu wari namang ihuton. Olo. Jadi molo di luar nami molo situ morang barulaon, situ morang do mangulahon. Bakana sana do leanon. Jadi molo si galingking luar biasa mata dotong kan. Molo si galingking na marulaw songonon, parnay ba na mangulahon. Molo di si tanggang ulaoni, hamu ba na mangulaw. Berarti boy rak malo. Oh, Jadi itu homa pa ni Roy, ali molo salam nonon. Salam do da. Salam dotong kokono mampotay. Nang imana kalau menjoy do. Atong bay roso Roma 2. Bain nama lo pas satu persinabul hami pak. Bain nama. Arong na pesan nai. Songoron, dia son. Dang boy ibu anong mulakon, walo nga di hatan ni Paredaton. Hatan ni Paredaton kasih kok tawain. Molo hurang, dia di pajon nabi, nion patupahamu amang boro. Dang bono nabi be mula katong. Gabi tulang gabi. Oh lo dah. Larong. Patupahamu, jadi berarti dang arong be na hurang. Oh, tulang mga tulang. Jadi manguduti ma di ulota. Oh, tulang. Dos rohanami akatulangmu kabere. Molo tungadongan non hanggi nami nahu dapat tami di son patupahon ulos solong uli marohamu alai molo hami nasya sibira dak sisongoni behami torhu patupahami dogat tini ulos solong nami songon harbu bir dang tarulo si hami hamu sudi jadi patupahami do ulos solong nami dia. Oma patupahamu nang dapaw tambang busudi Gabi, hatani ulus solong siak kami. Nyo. Laro. Unak ko mancalo. Dia inata. Dos de tulang. Dang dosi. Ama. Ay dokon bahasa mardopet ama marpuro ina. Olo. Jadi adipos datang ina ina. Jadi songonima adong bain nama lo. Lau mamohol mahami pergelengon nabion baik si totoron nabi no bertusiamang baik.
katulakku. Arong hata di nama tua do nama dok, pinua si bora benama tu pinggal pasu. Sonar kan mana sopa hula-hula, ido nada kota pasu-pasu. Asa taruli hami di hataya katulang, neng Roma hami manop-manop bahamu. Araya katulakku, mang tusungot dia penuh parsahat nami, silas neroha mai di hamuna. Gabi. Atong amang namaro nami, neng borhat nama hami manop pada jadi hula-hula nami. Rani amang pamba jo kudu sampai, bana mang.
Tapi maksud Asasaha pasu-pasu di bona hasuhu tonon. Rodi di nomor hamarangi. Baik dia ambil hasaha tas studio. Naon, Baik Bang, namang. Baik namang. Salibay bagi dok kita percaparan nona teh. Dihita nomor hamarangi. Boru ngarapotan nakikan. Boru. Jadi songonom matabain. Setawi jong boru dah. Oh, tulang ulang. Dihita na siya sibira. Itor di bay manot jabar ni hangit tanarong di sigalingingon. Bona tulang segala, do bona nyari siboro. Hujo hame mahamu tulang, asaro mahamu mada botok kami. Bona tulang segala perjulu, bare bona nyari siboro. Romamu ketulang. Hame manomonomo opung nami, bam jamang panomonomon nai, bana mang. taringok nak kaning ihut-ihut ni opung muna ima boraspir dohonon nami matong songoni dok ni nama tua firma poki bahul-bahul mapas saloman firma dihamu akka partut dion luju-luju manang akka pangomoan Emma tutu. langsung koma langsung Hata di boraspir baju jumat dulu nyan anak saudara ada bodohot bulan hari siworo. Mau lihat ya mak. Jadi soni mamang boro. Gabi pun gabi. Di haror nami di son marihite homai dinaung gostang saur matua iman aporon jalarodo hame tutu di otang amona molo penakining songoni huti-huti ni natulang mi amang boro Gabi pun gabi. las maroham Ima dono tutu. nami panson hatanin nama tua asa firma pokki bahul-bahul pasalongan firma to di muna julu-julu dalam niaka pangomoan Emma tutu. songoni ma bo hatani boras pirang boro Gabi pun moliate. gabi. Gabi pun. Udah timah pun. jadi songoni ma abang boruh Gabi pun gabi. sesuai nabo dari inamar tunggu raja hita Itu tutu. opak ma ulus sipatu paun nami Oh tutu pun. na parjolo itu buni amang boru nami na boru nami on bawa Oh betul rota tuson. Atak nembak jateh. Duduk. songo naik namar dalam ma pasu-pasu ni Tuhan rohu pargelengon nami on baik dalam majalo musikna kasihnya seperti sungai Mana mang, mana mang. Mang boro Oh lepung, na barjolo anak siahan Oh. di mana barjolo
Anak ni dayan o siakangan. Siakangan. Rohamu tuson. Baru tu buru masih ada. Ibu jolon. Aduh si Jo. Nunga. Tu baru masih ada Mang Boro. Oh, tu boru ni dayan nangon. Boy mergati. Ngao pa amang baru, Oh lo, nunga pung. mauli ate. Songon sian hami, Ora pung. bonaniari. Asang giat. Unang gotap pertuturat te. Oh, ora pung. Kamang baru, arang do pesara nari na ironami na bazuay sa mangulu. Jadi sabba pesyan na opati amang baru, unang arong gabi halangan ni hamo. Na baru namin na bazuay niya, kamiyak na tulo. Satta Iba biya. siya kami, ala na sa kunang baru. Asa pangidohon ni, asang giya mitugihon, asa mulak maragasigal gingaw mo sa mga bursiboro. Paduahon, ati biha matuwa na borukan, naksaka manaro dulu sa matuwa na. Nasa mo pa sa suniro mas namin apo. Satta biya apuk kuat eh. Takas dun pabuhaton namin. Iya day nangon. Sipuk kahuta doon, sipuk kaada doon di luar namyon. Molo pala hulaw si hami akada na pinukan ni day nangon. Tuka tutano na mahay. Alan iya kau puku. Molo na masa di luar namyon. Horan opak doa kau pung. Molo nung tabatuk sa ang tarulah, ang tardalo hami pukui. Ang tardalo hami. Horan opak. Amang nama lo nami. Asa upasat tami perhitian itang yang nami. Bama gudang na nawar susi atau rembang. Bana bang. Udah tiba pung. Kemudian mah langsung Iya, nama. buur nama kami. Kasutunya anak kopung, adong hatane na matuan na madok, gopis ala ni pohoran biya, nang pala robe karaje mamahol hami be kopung, manang na hami na petor roba dapat tok kamu. Oh lo sekali mah Oh, itu siwa langsung hami ibawa. marot. Oh. Jadi tuhita saluhuna pinopor ni day nangon, ala opung tadonaro. Opung tadonaro asare pahita sudi nalam manob banasida. Pama jamang godang sobai.
tutur daka-daka akadik dek eweng-eweng rohamu marsoba huhu duatong mardongak keweng alani i dokonon nami ma setabbe itu hamma dihamuna akka pasu-pasuna songoni ma siak kami bona tulak Atong asa sahat ka pasu-pasu katolak kudus marhamun rajai. Sono no ame pe hamule te honon nami do. Oh. Mole ate matutu di Tuhan. Mole ate ma nang di parpungata di tikion. Dinaroha mututu manobahami bona ni harimuna Bona tulang sigoro. hari. Las rohanami meriaia nang todinami. Atong martangi yang dohami atau kamata di bata. Ang giat ditangi hotang yang nami. Asa jupa mga dihamu akka nauli na rin kahwa katikin namang ihoton. Asa dohonon nami masongon hatanin na matua. Asa tu sanggar maaporit tuluwang masa tua. Gabi mana ni ulam muna. Sinur nang pinahan. Mangomo ma nang akka pertiga-tiga. Emma tutu. Asa martadda masongo baringi marurak jabi-jabi. Pirma to dibadingi dihamu. Manupak ma amata mula jadi. Songoni ma hata si dohonon nami amang boru. Mau lihat ma. Mau lihat tulang. Sahatan na nama te Oh, rampung itu. Sada mahita ate namalo nami tinahu mual tio binae tufanu hatam baenom matongani lau mangalok paboras baik damang masih tio padomu mahu hasahatan luhut mahita madok tulu hali horas. Dari dihamuna tua-tua nahu dapat tamin bang dison. Mono hubereng jamon arong dope waktu hira sada satu ngajam nai. Las hamuma au songonon anak siakangan di dainangon paturako jujur ngolu manang riwayat singkat nina tua tuan namion. Ia inang namion margorma tormauli situmorang. Tubuh di Samosir tanggal 10 November 1940 lalu. Imana dituboni opung nami opu raja ginian situmorang. Nama ngalak borsinaga dohot bortabba. Ia pinopar ni opung namion 10 halak. Walu moi bawa dohot 5 boru. Ia inang namion siapuran masian sasude. Marhamulian ma tu amang nami opung Stepani Doli nahinan di tahun 1974. Jala marpinopar tolu bawa dohot 4 boru. Ia anak siakangan Pangguarina Amani Stefani, imau sediri. Nama ngala boru nirajai, boru sihite sian bagan batu. Di pasu-pasu tua do dihami, 2 danak boru. Anak si paduahon margor Aman Jonathan. Mangala boru nirajai boru sipa jutak siat tarutung. Di basa-basa tua do dinasida sada danak bawa. Anak di Patolu margor mai Tri Sartono Sigalingging dang marhasohotan do besa tusa darion. Asai yamanginang buan hamu ditang yang muna. Tarlu mobi ma dihamu hula-hula nami. Tulang nami, opung nami. Saluhu nama amat raja inang sori pada asa dapot sirokam nitodina. Boros ya kangan namar hamulian tu anak ni amang boru nami. Marga sinaga siat tarutung ima marguar nairio di pasu-pasu tua dosa danak bawa dosa danak boru boru si paduaon namar hamulian tu anak nyamang boru nami marga bajar naor sian dolok sanggul namar guar nairambo di pasu-pasu Tuhan dotolu danak bawa boru si patuluhon namar hamulian tu anak nyamang boru nami marga Pasaribu sian 3 lingga, ima margoar rendi, di pasu-pasu Tuhan do 2 danak bawa tunasida. Boru si paupaton, na margoar coki nahinan,
marhamulian tu anak nyamang boru nami marga silitonga nanginan. Sian sorkam di pas-pasu Tuhan do dua dak dana bawa tunasida. Ia punguma saluhut pinoparni inang namion, anak parumain, boru, hela, pahopu sian anak, nang sian boru, punguma sudi 25 halak. Molo tungarong pe singkiri marang na utang ni uju ni ngolu na tuata namion, radedo hami pinoparna majalo, dohot manggarar sudi, tung salpu tataruon na tua-tuaon, tu inganan parsotok kinanin. Jala dari nangon penasehat do di huria GKP Sigalingging mulai tahun 2015 satu tahun 2020. Jadi dari nangon aktif do di uju ningoluna pumuan ina. Raja ni hula-hula, raja di dongan tubuh, raja di dongan sahuta, asa totong bon hamu hami di bagasan di tangyang muna tua mata debata perdenggan bahasa nami popa sada roha nami poparan ni inong namion polotung adong pinahura molotung piadong nahurang lobi di pajahon jujur ni ngolu ni natuatam namion hami saluhut na mangido maaf tuhamu ngoleate ula-ula ni Sigalingon mangido jo hami sa odik tikya sa pasahat kami si pasaton nami dungian non pasahaton ni punguan inama edde puji-pujian songon edde perpudi di nalau paporhaton inang natahorong tu pada na persatukan ni. Gabi amang gabi. Ajari songon ima dihamu hasuhuton marga Sigalingging. Disonro dohami parhalado ni huria GKP Sigalingging dot punguan ina. Ima diulaon pertangyangan Sarimaduani inangon. Saya totong nodohon nami tuhamuna keluarga kami pe sangat kehilangan do di perlauni inangon. Alani anggiat ma dihamuaka natinaring ni dainangon ditabay tuwa dihamu pasu-pasu merhiti akkahay pason. Tiurnya kepikiran dohot pasu-pasu nambar ragami dohot akka pinoparmuna pe anggiat ma di pasu-pasu Tuhan di topa Tuhan akka yang nak kemunai gabi anak nasea di tonga-tonga ni keluarga di negara lumbobi ma halamuan ni debata alani dohonon nami ma Tuhamu gomos tamu pasat tang yang muna tu debata ay debata do natuk mga pulis sa luhut jolma natinopana. Jadi dison amang inang adong saudik naboy di patupa huriatta songon sikka ni ilu marabur tungotik sasadia naboy ano di pasat huriatta makorhon nauli may makorhon narenggan patupa muna di tonga-tonga ni keluarga muna di pertanyaan Sarimaduan ni dainangon. Asar nami masongon hatani si tua-tua titim maina natinopa golang-golang pangarahuna otik sosadia pangurupion na boy sian huria GKP Sigalingging tuhatta rebatama manggohi pas-pasuna Emma tutu upasahatami partikenon tupungan ina ni huriata jadi molate ma dihamuna hasuhuton keluarga pustepani buru situmorangon roro hami sian huriatai jala hami ma dongan ni inongon kunganina ni huriatta GKP Sigalingging makadiri parbohra ni inong taon tuari parere nam persatok kinani jadi dihamuna salukna kay tokwa kanggikku anak ko ni Dainangon hami ma dongan ni Dainangon rapak maredde rapak martangyang memang mas elungun dorong alay wa benon dang hita na punasang gi dang hita na punasang tuhan do saluk na mga trungolutta jadi saddo gomos mahita martangyang asa yes rohat ta jala tulus
pabor hatod day nangon tu para dianan parsatok tinani. Jadi rohani banon nami do songo seda edi siluan na mangulu di hamuna. Sebagai perpisahan tu day nangon. Dohot adong saotik dos ni rohanami sian pumuani nai. Hirana dohot dohami turu berduka cita maulikan no sauti ampolok nami yang di akaito las morohamuna disi. Molate mariamuna tu hari-hari namang ihut. Tu atama namang nupag hita sa luhna. Marsitang yang mahita tu juluan ni ari odang ira. Jadi mula-mula pehamu siap pangaratuan. Si pata ingot tamu huriat tay marminggu hamu seli-seli. Asa sopo si hol nami mangingo inang taon yang ira. Jadi oleh nang. sidokonon nami atas nama penganina. Selamat jalan manihoinong. Ingotan namin subi na bersumi do akabodani. Sonang mau diapuan itu atay day nok pula berju. Molate mangdi. Oleh ate.
yang bermusik nami baik kamu mau jauh ede nomor 425 Marolo Polo Todiki. Mana bang? Jadi sokoni mah di hamil tua-tua narong duang dison mengalah sangat pamnya mang tua-tua. Besar si Galingging di Partikianon, Rodohami, sian ale-ale ni Borumu, ima Bapak Rio, si Hotang Marhitehon. Gabe mang baru gabe. Punguan Bapak Rio Sinaga. Gabe mang baru Marhitehon punguan ni Poparan de Putaya teh. Alani pe songono pe partongjong nami. Di Partikianon, ima dalan nami na pabuah doho dohami marhabok ni roha sa tonga-tonga ni bungon nate inang ate. Songo dia pe partongjong tadi son ala do jono do las marohamuna. Songo nang karat dasar. Naung tak sepakati las distikom mana yang pasahaton nami tu hamuna. Songo soni ma di keluarga saluhuna. Semoga cepat terhibur di parlauni na tua-tua na taholong yon. Imasi dohonon nami siya tonga-tonga ni parpungat tay. Suang soni ma nang di hita terlumubi ma di dongat tubuh nami na dong di huton. Ba pasatok kudo be muna. Jadi maulah tema. Kamang udah. Mau parhutau memang heron marhurut dohotan na. Apa na jelas pokok na salah. Dangi si Hamid tu son. Hajabu ni keluarga nyon inamorabayo aduh heliau itu penurut ke 12 jam mamardal patami sesarula sapejabuna benar mulai saru inamorabayo dua heli jadi dia marhonokku apalah kita reson alana mau opung napor hatu namorabayo iba ni selbuat sinaga pangaribuan lima pungta lima hamina nason ale bahaberon lo segmuro na orang amja untuk songonope dokter no royar no sepuluh hula aruk kita marang aliala asadda naruk keluarga mison horo nak mengaku habe itu na yuda do sekuta mau larong ulao ni sepatu aku dupang pung bekel habe penakiku wepet no sa yun siwa dari tu sokoni be ramu todok nabi balas marohamu ke bersamani rita na perlu jala aku julan neo par sebutang kudak na ulao mau larong ulao di ulat tahun ngoti unang gabi saya kul namari sapi hum sip nga Soni pada tuhamu subolon tubulan ay marga sigalingging umahami sa rombongan ni si Motani Boru muna siya kangan ni Mamarga sinaga na siyan na Morabayo si Magubban tapot dan tu soni pe paronami son balas marohamu ba nakubek kamyon say tongkimot tugula at sintusira soni pe nabuoy dal nami mangurupi hamu hula nami
lasma rohamu. Isalak ka cara nami, kelokan nami pakuling nami, jumulo, mangido mapa mituhamu, jakka kekurangan nami, keluarga besar maupun namion nasian namarabayo. Butima. Mau nate. Upasatami ang musi. Oh. Jadi nang songoni keluarga ni hula-hula nami sudah galingki. Disoro dohami. Imana patuduhon si anak kababakmo. Si matuan ya kangon. Na parsidohot tami di halungunom muna di paninggalhon ni tulangon. Na tulangon. Sehingga matujuluan ni Arion meninggal hutua na tulangon nang meninggalhon aka si Lasni Roha. Atong cepet nama dohonon nami tuhamuna. Asa topak ni si Malung ma persoalan ni si Mamora. Luhut mamu sude pinopper ni natulangon. Luhut dapotan Lasni Roha. Emma tutu amang baru. Upasatami ang masih patekian. Tusimatu ni Bornami Banjar Nahor. Oke. Malatin ma dihitar saluhu na. Gabi amang baru gabi. Sesuai di partikian ni inamba nami pada saton naturut datong kami berduka cita di parlau ni inang bawon. Ala ni terlalu bima tuhamu hula-hula nami. Imatong las ni roha nami mereka hula-hula nami. Ala po itong dus roha muna. Ima di parsar maton ni ala inang bawon. Ala ni rohami sa dulot sanggol manang sa baru madapoton akahula-hula nami sa luhut na ang ma marbukti sianon gabi pangalawa pasok-pasok ima di paparan ni inang banamyon sa luhut na terlumbi ma diak kapangarato nang songoni hami akaburuna suang-songoni matong na di anak nami itabay itong Lasni Roha do di parumain ang giya situ nanak niyan situ boboru itabani nang madong asimatong rohani tuhata pertingan masai marabuti siya noon gaya pangala paso-pason gabi marihite ulaw noon gaya martaba-taba matong Lasni Rohata tutiki na nengro sungsungonipe diharo namin na boy tarabay kami songoringgi situ suara ima sa simatuan ni parumahan nami do rombongan las matong rohani barani nasida las meranto di nasida ang giya mamarbuti siya noon tutiyo na tong napakilala niya anak pun nami do parumahan nami nang songoniya kapahupun nami martaba-taba matong dihami Lasni Roha do paso-paso na satu hatay atong songondo na matua do sidohon nami jalaido na upikiri hami songondo na matua tinaben na tau tadiyang lau parasaran ni luba tagogo martangiang taulahon na kapoda song-songni na katona tutiki-tiki na nengro asia toruhannya matari bata itabay madi hami boruna do di anak nami do di parmen nami tabanyak kapaso-paso satu hatay song-songni be asa bakot na marahalto ma ngayaga tadi rubian song-songni be na boy terapatu may maradupok kamu gula-gula nami tupat nami maradupok kamu na sayang dia manupa tuhata perdengan masai las baruhani bada muna las manator di muna butima da rajani hula-hula Malade ang baru. Upasatami ang masih patekian. Tusimatu ni Bornami Pasaribu. songoni ma di hamuna ang giname nang diang giboru na parjulo dohonon molo petung torop sopiga hami di son si Ido nama dok ba sotung maka mapakurangi di Lasni Rohata ima sidonon nami atenang satabi ma di raja ni hula-hula nami gabe bang baru gabe rajai sigalingking molo hami daksila poda raja bolon alai hatani nama tua do nama dok molo sada ulau sor matua di budian ni
nasiba ujung odo ujung ni perdalanan ni las ni roha nang nguluna alani i dia kaleku hola nama nunggu nama ni roy doha mele nang dinang bau dus marohamu di pudian ni natulakon asa tabama kanauli tabama kalas ni roha songonima molotung peso sadia dang tardoko kami ang pangurupi di ulota sadarion alai sika ni ilu manetek molotung non manang songo dia rumang ni iya karaja bolon asa dohono masongo ni dok ni hatani nama tua asa mardala matok parbabo manobi-nobi siar robian horas mahamu akahula-hula nami nama jalo tuhibas nama hami raja ni pargelengom mo marga basaribu nama ngalean atong sikobar nami ma padohan nami sia sima tua ni buru marga basaribu songon ni dok ni hata ni silupan nama tua asa gajang ay di sumur tio nang ay di bodar nung abe gajang ay umur ni na 2 tahun jala torok pinopar alai lumubi ma di sudut na poso si gajang umur jala si torok pinopar siduk putih ma siap kami atau pasata yang mesti tu rombongan nasian Karang Simbara itu orang mula tema dulu tadok tutuhat tapar dengan basa ala dengan di basana boy dulu nomor dalan di bagasat dami dok holong na siat tuhatay na parjolo si dok konon nami tu keluarga besar si galingging saluhna disok kami punguan si tumorang si pituama na dong di Kalang Simbara ima na di dohotan nilai nami bapak si pani na pabuahon na dohot dohay mardot ni roha di parlaw ni naporu namion kuceritaho sa beberapa bulan na lewat dohot na naporu namion di pertangyangan si bituama na dong di Kalang Simbara udang do ceritanya naporon tua sadiri alani si dokonok tutuhamu akalek sa luhutna udang do ditadikon naporon akahatan nadinggan do perilaku kanadinggan naneng si dokonok nami asa peot tamumay buak kamumay laku kamumay asa dapok na iluam muna jupak kanan jalan muna saluhu na yanakon ni atau pinopar ni naporu namion jadi dilay nami doho ito nami isoro doho hamilae doho ito pungata sa Kalak Simbara na babahon na doho doho hami mardot ni roha dipaninggal ni diparlao ni naporon na tutuan na taholong yon di papunghami do di son songon mangalean ahatu keluarga nilai nami otik susadia oleh pakai hamumon gabe pasu-pasu di ngolumuna do sian pungata adong do di patupa nang tabayad di siak kita di untuk kita di alani tung susadia penapas namion laedo ito martang yang mahita tutuata di bata setabba saya mamu sianok kudalanon tabba akaha na dulu muna digonggomi Tuhan tetap di ramoti Tuhan mahamu di hari-hari nani pasak ni Tuhan mungkin songoni majo sahatan na boy tarpasak nami tu pungata di Tikyon upasat kami tu protokol permoding di dainang nison jadi di lain nami buto nami adong do di patupa STM tate lima anggaran dasar jadi memang molo diopason kola nima na boy pasat kami molo sosialan non berupa tekan lesan non boy madung sata mon di hutalaya da itu jadi dohon nama tu song di nama tua teh bona ne pulina di dol sitapongan Roma akan nauli tabani aka pasamotan emma tu lasoni man non tukpe nong pasat tamen non anggaran dasar rison otik suri itu ate lasama rohamuna teh dohon nama tu song nama tua teh burung do pelien na jengga-jengga do pinasa otik susah dia tuhat tama nama sumasu emma tu siroboti mami pasat tay mamu se itu ngasian unita sedien mangut wan marhabu ni roha isodun rodo hami sian unita sian fakultas hukum Universitas Singamangaraja 12 Tapanuli Silangit di mana do hami na berduka cita di keluarga ni sude Sigalingging lalu mau bihami son na mewakili hami ala sa pardonganan karejoni
Ibu Octavia Sigalingging dohami Rosanunita. Jadi naturut berduka cita dohami sude keluarga besar Universitas Ngamangaraja. Tung sosadia pehami naro ibu, do bapak dison nang sude keluarga. Nadong doa kegiatan ibu songon universitas lagi ujian tengah semester. Jadi aka pimpinan pegorang numse adong kegiatan tu medan rapat ya, termasuk aka ibu rektor ya. Jadi nangka mahasiswa tapi sudah sebagian ujian. Jadi tung dia pehami naroison ibu Pak Sinaga. Jadi marhamuna alana anggo hami sebenarnya tung lungud dorohanami di nalau ni inangon. Ala godang dotong naboy ingotos yan inangon. Nang pesah songon nau sendiri, nang peholas sahali do piapa jupang do inangon mengina pa di jabuna. Godang do na dapat tu aka poda siya ninangon. Holas sabor ngi do aurak do imana. Alitung godang do kapoda nauli akan nadengan di pasa inangot tuau tikirap pami modom. Jadi sudia kapoda nei sanggiak matutu gabe. Mabain hadenggano tuau rumobi tujoluanon. Jadi dipungoni sudah Sigalingging keluarga besar. Jadi iso kami amanginang na do dami tong berduka cita. Jadi tung sosadi pahami naro ison ba las marhamuna tung sadi penonole kami no mungkin STM nanti Ibu Pesla yang menerima nanti dari ketua STM di kampus. Jadi kami datang ke sini dari Fakultas Hukum. Jadi saya Dipudin Nyarion, saya las marwani keluarga sudah penopar ni Sigalingging. Dala di pasu-pasu Tuhan mas sudah kan ulamuna. Tung ape na ulamuna sudah may pasu-pasu Tuhan. Akan nama sekolah leon hakabisuk. Jala kana parkarejo di lama tong hakabisuk totong tujolanon. Jala lam sadamar rohamuna di namar hamaranggi asatung las rohani na tuat-tuat tong nang penung ditinggalo kita. Alana sudah hita memang kotusido solu na tujuata. Naholan adong do na parjolo, adong na parpudi. Jadi bicara nilai hita ngolu di Tuhan, taulah makan hobar tulah morani Tuhan. Saya hita haduan, pajupang do hita kamarlas ni roha, doakan anu parjolo di jauh Tuhan. Jadi buti mahata siya kami, moliate mak. Moliate, baru tahu duti mam se dot aka punguan. Oh. Punguan sauruma tua di son rodo hami sian keluarga besar Dinas Perhubungan Kabupaten Dairi imadongan saulau ni Papa Sigalingging rohami amang parjolo saat mata bini pipinata nanggoy na sida rap dihita dikion ala adong sidang di DPRD saat tabi tu keluarga besar Sigalingging son hamiro nabatuduhon sada keluarga besar hita di Dinas Perhubungan sisa dalas ni roha sisa arsak ni roha rohami tu son pasaton hata tu salhut keluarga besar ima di perlawan ni na tua-tua na taholong iyon nunga gajang umur nasida tangyang nami tu salhut keluarga besar anggiat ma dipudian ni ina na taholong iyon di sudena leotong di hamuna gajang ni umur asa songon hata nama tua dohonon nami ibuin na tiang ni jabu tumu buama tiang ni sopo dipudian ni parlaun ini ina na taholong yon saluhut namu pinopar ni nauposo asa tong basi gajang umur Matutu dison di papungu hami do songon gati nami dalan nami matjalang pengganti keran bunga pungu hami sepasaton nami nong tuha suhuton molo tumpe hasahatan na tu amang Sigalingging di pasat nami las marohani keluarga besar sudi imahatan nami tu kita keluarga besar Sigalingging asa sipulan nami mahatan nami asa tinugin na saat nusulin na tinugu tu bortean dipudian ni natua tuahon salut nama hamuna saat tu banggabian jala di pasu-pasu Tuhan so ngani mahatan na cepet sian hami keluarga besar mau lihat ma ditikin nang leo mutu hami oras Nang majalang mahami pasahaton akan nabinon nami. Asa sokok kata ni nama tua, tabudo na tinobur molo mardong agabiri. Asa bay damang ma, alang-alang dairi. Musik. Ba namang, alang-alang dari, ba namang. Pitoroham.
Martino Dohon. San Bapa na Martino Dohon, perjuluma silaban sinaga girsang dohot sinaga. Jadi songonima dihita hula-hula nama ranggi silaban. Idok rohanami asa tugu-tugu nami raja ni hula-hula nami on ada ni pamjamang pamulugun nai bana bang. Dihamu peparan nina boron adong dihuti-huti yang kena tulang muna idok Gawe nama tulang tua gawe. dangalani udang nak agabe eahon manang pe alani oti nagabe suda eahon dison dihuti yang kena tulang muna kaningan parbuepir asa idok nama tua pir mabok kibol-bol pesaloman pir mato dimuna lucu-lucu mah dia mau kapang omongan Emma tutu. las disikat nih adong do ubo kami song palas daging muna di baparan ni naporu nami. Om madalan nami matayang tua mata di bata anggiat nyan. Tibo tiang di rumah tibo tiang di sopo. Kejang umur ni naporon si torak pinopar. Kejang amba umur muna jala si torak pinopar. Emma tutu. Adong do obat ubo kami. Sada silopa wima dua silopa garong. Emma tutu. Molo putuk soganuk pamu. Hulo si hami hamu akapaparan na baru kodo akabere nami. Tuhan tamatong manggoyi akapasupasuna. Emma tutu. Obat don nabu terbaik kami Tuhamu paparan na baru namion. Utor na hami mak yang baru. Gawe tulang gawe. Sadama di paparan na baru namion. Tubuna bawa nama ranggi. Di hamu akaleku do ibotoku. Gawe tulang gawe. Adorang suapeo kami ulo si torok rabuon Tuhan taro tong namanggoy pasu-pasuna kaya kaleh asa pinatik ko mahusod dito pinitabian tu dia musalu na paparan ni naporo nami mangalaka sa ito sima hamu na puta persaulian namalo nami neng pasang ulo si torok rabu mami badamang manaw partusino Banamang.
ulos solong, ulos nagajang, pulot si gajang rabu. Jadi si donok bang baru nak kaningan ni nasi liaron nami toluma. Gak betul lang gabi. Jadi saya ada nak kaningan ni tu pinopar ni naporukon bawa. Oh, tu anak ni day nangon. Bodo berganti. Bodo. Jadi siang giat mak. Songot torok ni rabu ni ulos ton dok gajang ni uloson. Gajang ma umur muna, jala torok pinopar muna. Jadi siap-siap mah hujulan nyeron songoni mak. Gak betul lang gabi. Bagundang namang. Jadi mula di mak Mutum ni bata bahasa tuga jangna umur nami dan tutorok nama nak pinopar di hami. Madutu. Nama do mutusia katulaku. Adong hatani nama tua do nama do. Walau marari na pangula hutulu do gadu-gadu. Nasoba marhula-hula ido nada pota pasu-pasu. Noang piamang yang roma hami mado-mado bahamu. Alai motusongot dia pinopar saat nami karajan nami dah las marohamuna. Atong amang nama do nami arang neng borhat mahamid nalau manomba raja ni hula-hula namion arani bang jamang godang sobai banamang.
katulaku arang hatanya nama tua dan madok dan sudah purunan sosakok jadi balia mau tu songoni pedakan persahat nama katulaku si balas neroha mai di hamuna matu tu atau asa sahat katulang pas itu hami pagi doma sahatan nai songoni mak dos merota te para sidoli nama lo nami tinawa tio bina itu pingga pasu dapat tu damang ma si tio itu lain nama tanah. Dari songoni mah dihamu hula-hula naposo mana hula-hula pertali-tali si hite dohot si majutak hujau hami mah hatup tulang asaroma hamna bea abul hamiro kiok majolo yuk abu pagi dah hami godang ketulang Uli bang Nauli. asa hutu-hutu hami raja ni hula-hula yon Gabi bang. bamba jamang panugunogon nai Ola bang. Widahami disadani rohamuna, ima dinamanggohi gokodok jojo muna, terlumobi tuhami hula-hula muna margasi hite, hula-hula pertali-tali, sian tubunina borona teh, rodohami amang boru lasuwak kami ronakin, songon boraspir, asa saat masongon idok nama tua sapirma poki bal-bal pasalongan, pirma todimuna mang borunami jomuk-jomuk manangak kapas samotan, dohot ebe namar ludu,
asa marludu matong kapangkabean, marludu ma kaparhorasan. Di sude hamuna keluarga besar marga Sigalinggi tarlumobi pinopar ni na boru nami. Sidok boti mami akamang boru. Asa pasat tami tu marga Simajutak. Ison amang boru marga Sigalingging. Roro hami ulah-ulah na Simajutak. Ima digokod do jojo muna di ala parsari maton ni na boru nami on. Ima tutu. Jadi nakaningan arong do huti-huti ni natulang muna. Boras na marludu, na marludu boras sepir ni todi. Pirma pokki baru-baru pas Saloman, pirma tutu todi masaluk na jok mak pas Saloman. Ima bolu hata boras pircak kami ulah-ulah na Simajutak. Mau lihat. Ima tutu. Buat kami akan perhatian di Tangiyang, perhatian di pasu-pasu. Jadi nabu pasatami perhatian di Tangiyang atesian marga Sihide 10-2. Gabi tu lang gabi. Inarohan nami kamang buru tersongonom ma partordingna. Gabi, tatangiyon natin, tatangiyon. Olo, huboto hami tubuh nina boru namion, opat boru, Ido, tulang. tolu anak. Oh, tulang. Termasuk mahela nami di si. Oh, tulang. Pitu. Sadaman no persanggoman muse tu pahopu pangguaran. Gabi. Sadaman no persanggoman tu amang boru nami na maramarangi. Gabi. Sadaman no persanggoman tu ibotona na boru ni hela nami. Oh, tulang. Oh, tulang. Sadaman muse tu abi kanakin sia. Pitu walu si 10 teh, 10. Olo, sa hari Roma na sida. Roma juga ada tulang tahun. Olo. Olo. Gua ada tulang sihir pindah tulang. Edo, sada mamuse. Iya, jadi sada ma persanggoman tu pahopuni na boru nami. Gabe. Pahopu sian. Oh, satabi amang Oh, boru. oh, Ido sa sering kami doa para. Sada ma tu pahopu nami tu buni hilang nami. Gabe. Ima, sada. Berarti masuk tu songonon. Na tu pahopu pangguaran ima persanggoman sude tu pahopu. Oh, gabe. 10 sada kan. Sada ma tuhamu na bature ulau berarti 12. Oh, botulang. Ido. Sada. Jadi nama lo nami. Ala pasat perhitian di tangiak kami. Tu boru nami. Hela nami amang boru nami na boru nami. Bedamang joko dak naho bartu sih. Iya. Tema di para nami na pasatu tuhami do nga sa bunguan nilay nami do iboton nami na arong di kota Sirikalang. Di sole ito rodo hami siya tonga-tonga ni pungwata si hite buru bere narong di kota Sirikalang na dohot dohami marhabut ni roha di parborha ni naburuan. Alai ito tung torop sopi gabe hami ate nabuiro tu tikyon ba lasmaro hamu akka arong akka ulaw ni dongata kana sebagian alani di akka anggaran naung kita rumano tuhon ate ito di tonga-tonga ni bungatay arong do buak kami di zon
otik sosadia ian non ito upasatami lasma rohamuna majaloi sayang giat ma molo tung tusira penon saya cima molo tung tugula pe tung dapok madeina Gabi emang gabi. Soni dok ni si tua-tua ma asa si titi masih gopa golang-golang pangarahu na oti sosadia na pinatupani pungwata sai tuhatta ma namanggohi pasu-pasuna. Emma tutu. Dalawin na. Jadi tersongono namang baru. Kebetulan ala torok doha misi hite ison dohot sirajoluan buru dot bere inarohan nami moloso ulos holongan not rapak mami do simajutak. Olo. Ido nabang simajutak. Molo ulos tohona siak kami simajutak. Waluma perdalan na. Gabi tulang gabi. Saya may tuhela tuboru manang hela nami. Na dia pan apa dijodoh kita baru tupahopu nami. Orto pahopu ni ya baru alang ng pasaton ulos mami perite di pasat bata be kamu jona partusi bang ulos na patupahami kan hula-hula sa jutak. So kung natin ulos niya matutu, unang lupa, oloy mas pasingot. Jadi iso namang boru alarong do pala iboto nami pariwan ni ito namion, arong na sa satun na sida. Edi amo. Kehendak Tuhan mungkin melebihi segalanya. Kami dari Paribanmu mengucapkan turut berbelakas sungkawa. Semoga seluruh keluarga yang ada di sini mendapat hidayah dan berkat dari Tuhan. Terima kasih. Adik, kebetulan ini ada dari Paribanmu. Terimalah dengan senang hati. Iya, malah telah. Jadi naruha songono namang 5 juta ate, dus roh ate. Ala basa ulo solong namai takan. Iya, jadi iya, jadi Ido asa songonon setabia para sidoli maksud tu kan, tapi godang singkap peta bayan asa irik godang. Iya, nama lo nami. Ala naik pasahat ulos mangiring mahami. Tu pahopu nami, tu bere ibe bere nami. Asang giat marhition, tu lala tu sikorong, tu nanak tu boru. Dongan nasor matua, beda manggodang naho partusi. Ido. Iya, buat tu sah.
boru sigalingging. Gawe tulang gawe. Ala neng pasahat ulos holong mahami. Sian hami hula-hula muna margasi hiti do rombongan dohot margasi majutta kate. Molo tumpe tu boru nami dohot hela nami upasat tame las marohamuna. Asadabok masong ni do nama tua sada silop pagarong dua silop papuli. Molo tung sada pehamu hulo si hami sudi mahamu dapotan uli. Nama lo nami. Baik damang kondak na partusi. Baik nama.
tema ya matu tikinan neng rodi budian nina boron asa dapok songan hidut nama tua balita pagabe tu modal sitadoan ari gemu magabe huida hami takasdo marsi paloloan Mulutung songan nina boy terpasa tami yang baru las marwa mensidok boti mahami gabe dari mbara tema tutu di hamu raja ni huda-huda nami selalu nak sihite nang do serta si maju tak apara di kota kasdu hidame de peromuna katulang lasuhut tung sata mu di pogoda laman nami nonga hujalo hami poros pirsika emena marludu sidohon nami marludu maka persauluan marludu manak akapar horasan di hame pargalegam monon iya matutu namar do butusia katulang ape dio di cepeta bunda menak kaninga dia kahata nang dia ka terus nagajang perhatian nak kapaso-paso na pinasa una raja nami tu hame pargalegam monon sidohon nami tu gajang nama umur di hame datu torok nama pinopar nang di hame namar do butusia katulang hata ni nama tua do nama dok bidua sibora benama tu pingapasu naso bamar hula-hula ido nada pota pasu-pasu asa taruli hami di hataya katulang neng Roma hami manop-manop bahamu alai motosungo dia penuh persahat nami katulakku silas neroha mai di hamuna gabe yang baru usise hami jatulang mahok nang perjong-jong mona na katulang iya jadi dos marwa sesuai pangedonnya kamang baru tate ala neng borhak mahami manop-manop baraja ni hula-hula nami ala ni ba namang godang sobai ba namang
Perbuan ni basta na sumarlaw bota, anak ni raja na solupa dito na. Rodo hamu, maroba bahami hula-hula muna. Tarida do nang diak kapabenam muna. Tarida do songon do ni nama tua, dihutur dakadaka akadede ebeng-ebeng. Rohamu marsoba, hut merdoa kebek. Di sialanya kamang baru, tak terbalos sami. Martangiang hami to mata di batasang giat, tutikin naneng ro. Di pasu-pasu tuan gabe nani ulamuna, sinur nang napinahamuna. Tu sehat na hamu gajang umur muna. Sidok boti may kang baru. Donon nami masuk panipuli. Asa didolok perbuluan, dituruan perbakalan. Asa dapat matong dan diluluan. Jumpang mana jinalahan. Si monang-monang mang baru. Aku tidak katulak. Asahatan nama. Asa sahat akan pasu-pasu itu habis perkeleng menon. Gabe. Asahatan nai. Gabe yang baru. Nama lo nami. Tinaho buat tio minatu panuhatan. Baik damang si tio las paduma tu asahatan. Hula parsiat na parjolo si manukarit na paduao si nurat na patoluo si laban na papatolu patobing na palimao si torus na paunapon manurung na papituhon hutahayan na pawaluhon hutasoit na pasiaw si burian na pasapuluhon si mamora na pasapuluh sadahun girsang napa 10 dahon tapu bolon molonang disodo hamu tulang asamar suara ma hamuna tu boru nami boru tubuh do boru nabi na parjolo toga torop dot sagala baru se dot boru nama tua nai baho amang baru molonunga disok kamunuaeng asaroma hamu tuson boru tuhamu na tua-tua Raja Huta, Raja Padaratan, Raja nani dapat dohot pemerintah setempat. Romah mamang. Na tua-tua Raja Huta, Raja Padaratan, Raja nani dapat dohot pemerintah setempat. Alak naung sikop pamidison baik sian marga sigalingim Raja Padaratan. Oh, lamang. Nang pemerintah setempat nunga di sope ami. Oh, lamang. Dari kemudian wae tunjukna. Songon pasatono de beda. Ada orang so upasat kami de be. Adong si pasaton namin majolo porspir na ibu kami. Gabi amang gabi. Gabi amang gabi. Tu atuhuton. Gabi amang. Pitor langsung mah terus langsung semua pasal tamu. Diga kodok jojo puna tuhami Raja Padaratan. Raja Huta Raja ni Davot song ni madot pemerintah tempat na adong disigil ngingon. Dison kasa behami asuk nami dipuguni alamam muna. Ada orang sotusi perjualan majo pasat tamuna nauk imat nauk partusi perjolo sehali tuhamuna dongan nami perjolo sehali buat pasat tamu majolo tulan perjolo tulan tuna tua ni ulah tulan maju perjolo tulan tuna tua na tua ni udah nyot tuna tua ni udah tiap mau mang ni siamu asal maju tiap mau. Raja Padaratan na adong di tanah sigalingingon. Gabi amang, tuisnya masa tanah mang. Iwa tiap abang. Ya. Gabi amang asah amang. Jadi songonima amang su nami sata torus mati amang su ate. Gabi amang itu tua gabi. Ada orang sau pasas totor sok kami ala repak dohami di son saya perjongjong dohot pemerintah tempat perjolo mojo fasat tami partikenon tu amata pemerintah setempat. Mulai Gabi amang gabi. Mauliate ma dihamu raja ni natua-tua, Raja Huta, Raja nani dapot, Raja Padaratan.
ala totong do di jauh kami songo sisa ada perjongjok kita di pemerintah tempat. Jadi songo nima di hamuna bona hasuhuton marga sigalingging di bagasatikion rodo kami atas nama pemerintah setempat. Lah subuh kami nakin songon boraspir donon nami ma songon nidok nama tua asapir mapoki bol pasalongan pirma to dimuna jauh manang delannya kapas samota. Uduk tusi bona suhu nami atas nama pemerintah desa Parbulan Opat mengucapkan turut berduka cita ima di parsor matuan ni ina siat tonga-tonga ni keluarga muna nungamoru HP sada bilang-bilang ni na tua-tua manang na lansia siat desa Parbulan Opat sidoron nami tuak kapinopar ni na tua-tuaon sada roha muna di na pasipulhon ulon ni na tua-tuaon. Jalani molotungpe songoni dia kapar jonjong nami atas nama pemerintah setempat las maruha mona siduk buti mahami mau lihat ya masa tapi ti ketuamu di hamuna benar suhuton asa hujalak kami hamuna benar suhuton di hami raja perdatan dan utasi kaligion amang nama nami asa hujalak kami jo benar suhuton pedang majo gudang na gudang ni raja parne majo majo bana mang Idok na tua-tua asasa na naulusan adenggan. Pedama kodang situ das na wotom matuha sahatan. Mana? Dari songono nate, hudala acara keluarga ngosikot na bodari, alay kata paling terakhir, boy mata pasah jutun itu tahu nate, baru non asa tahu duti. Oke, Ido. Walau masih kau, ada pekerjaan kita. Ido. Kalau nak tunggu dulu, kita mudah lah. Hidup.
atau ngamang inang tabuk kema talita ulos do sampai itiok mamang. Akah tali sortali nang do sape ibu kamasudi. Sortali pun dibuka, sortali pun dibuka. Sama. Nang pola beraham mani jadi mang, mamira pertikian kita mang. Oh, lo mang oro. Gabi jal hora sama. Begitu itu, oh lo, unang beto, ay toguro hapor siya umitoku, itu. Mamang. Atong donon na mahata siluban di nama dua, molo to ngarong di na orang lobi, so suara ni uningan namin di nama muka, saat tu nama ujungi, Tuhan tama, mana pangapul-apul. Agi ama di banar yang nina tuton, daw masuk pondok nina tutua, gajang men nati yang di rumah, gajang mat yang di sopo, nunga gajang ni umur nina tuton, gajang mau umur tanah poso. Abang men na suburuk songkok matu pepe ya, horas badi hamusu nang soni pandemuna senarea. Atong sonare pe amang raja sata tutuk rurun igot cinta, hoho may tangan atta od dalam tamartami yang do namang unaro kita manotor, anoro pe haim bobon ame sasar pakko makoraso kita tolu hali, gabi jalor sama. Ay senok kita na, tanod dohita, pada pakon na malotad dohita. Iyo, mamang. Dari songoni pak, sa rumah kita mesti satu juta paglunan huriat tak. Dari songoni mah di paglunan nami, asa buat kamu hamil tentang yang muna, asa horas kami naborhat, horas kami pada boton joroni Tuhani, boleh kami mati kita mamang. Matang yang mereka, alih Tuhan di pada Jehovah di batanan dipuji nami. Matok mula di gudang Tuhan itu Tuhan. Takas dari wajah Tuhan di sedarion ima ina nami sada jemaat duhria ima na mangulahon manipuli ari-ari perpulina mahiti holong doa siniruhami di gando pardala sudi ditikyo Tuhan takas Tuhan lawan nami na duto nami ubagas juro na di perbadiami ina lawar kami nalapas atur perbadan ho mamang araboti Tuhan terlumugi di angka pinoperat Tuhan nani ulang kena sida ulang adat nasomaralo tulung menirah mata pasu-pasu mah ditangkap pinop parna gabi mah akasin nakap ni roh di bulan hasuto asiro Tuhan akas do perdau sa gudang Tuhan Tuhan itu Tuhan yang ulun namin mangido jala magilek-ilek kami Tuhan asa si sao madusa nami ganuk marsada-sada dosa di perdagingon terlebih dosa di pertutun nami asa unang kami pengabati di angka pasu-pasu lo si jalon nami asiro Tuhan jalo matangit kami on marhite koranakmu Tuhan Yesus Kristus si palua kami
asini rohani Tuhan Yesus Kristus do holong di mata ama do persoalan itu di perbadi ama nama dongani kita selalu amin. Tabuang mana Tuhan kata bagus joro di mata dua lanang masa bokap si baju tua ke sana koroda si baju tua ke Kalau film buat bah. Halo. Ya. Oh, kalau film itu.
Amin. Nunga pasing paraluan na ligani. Nunga parujung parujung maki. Ramo tumarin ako siya. Di nama dijuluk pagkakataon. Sila yang menunjukkan paru nanti muri. Dia disuruh di tuamu. Awalnya dapat tuamu. Usaru dan kami. Antara mahkamah apa alam lain. Amin martami yang kita menjumui perkuriau menak kabulan inamon di muluna di hujat tahun. Jujur bodoh manang triwari nang sepani semua di hujat tahun. Ia kapus sepani bodoh sepanjang pengetahuan kami pada daerah ini kaki sekali mohon itu masa guna. Jala aman sekali nahinan. Nang jumolo ialah Tuhan kasih teman-teman kita Yado menjaga sebagai bendahara di wilayah TKP Sidaya Timur. Jalan inamope Yado kebe penasehat di Huyo September 5 tahun 2015 saat 2020. Jalan dengan do inangon mangulahon ulahon na pinasahan ni Huria tu inangon alay topuma bangsa ito niya mo tu inangon jala dijodohan na inangon puna-puna alay di masa ni Huria penasehat inangon sekaligus doon aktif kaya personil di seksi wanita di teman-teman di Riau saat podium ini dulu. Jalan selama inamon dari penasehat manang tugas di Riau dilihat inamon do rohana manguru pilo angka pembangunan do akan di Riau. Alalima di hamuak kapinopat ni inang nabahao niyo. Saya panutan manang sikiruot do inamon di teman-teman di masyarakat di rumah di teman-teman dunia. Alani hamin sa teman-teman di dunia manu kadada di dunia ngomos mangino dua mana yanak koni inamon manang sudah pinopat na anggiat manyang. So dia berujung namun kemudian Tuhan marhudia mau bermasyarakat saya banyak tur nadigani wauna kami berparna asal diri kebetulan yang menjaga pasu-pasu dan naik mesin Tuhan ini ke teman-teman yang berguna. So manima dulu riwayat singkat parhudia ini namun Tuhan tama pasu-pasu. Ima nama buan dan tuan sebagai turun di Tuhanon jari na pertujuan ke ibana. Dengan ibu Tuhanmu amana keluarga ni dan tuan. Maulun dan tuan sila pula do nang dihamil dengan na kumanina. Jadi mana do na tua di kumanina. Tunggulang dukuda di hotan siang. Jadi udah lanang itu hamak kaya aku ni netuton yang tong dora songoni hamudai netuton. Jadi
Udok matuamu kamu mak kapoda nani dok ni la tuon basabal maham. Tani baju hata siana kami berduas melihat nasoni nona tuan on mari perturi di ho. Selamat jalan mari ho, selamat tinggal mari kami dong kamu pungani nama melihat. Habis poha Tuhanmu kalau mobil mah Tuhanmu penggari mulia kami dok makan beda ke. Arong titik kimuruna arong hata na kurang marang daludi na kurang pas di rohamuna upang iduhami maafo kamu may isian bagasan rohamuna asabunya gabi datotun na yun pas ito di harajaw bando item arami silo nami lamu salut na oras mamu oras mari oras meta salut na marado. Shalom kita selanjutnya. Kuliah di mata, kuliah mata di mata, nalamu pabok na dua-dua dari tahun no, inana para dia pasal kinani, aku mau bikin warga besar sekali ini. Iman kumopang yang bilang Stefani Bubor. Perintahnya yang berkembang kabur Bindu 20 sada di ayat 4 Jadi aku sampai mata mana sayuri nasida siang mata nasida dengan umbi amatian nang arsa ni roha nang mukanggu nang nahasi dan disibe ayu masalku nang arjuni hidup sama di keluarga besar sebagai bintang kita dan unsur untuk kasdo tahap usiai bahwa si Anjol mana perjului si Adam menjebok si Hawa nunga berdosa jalan nunga di de batang ira kami umat di nasida alami hadusan nasida ido siala dung adol naon na perjului mardosa alani wasin dosai dan betar kasih kita ragam niat kauman nahasib na tinaw ni adol mau ni dihasiakan on ikon budak ragam niat kahamau budak akan hasib ikon barang rakyat ini nang anggap tinaw ni selut na adol mau ni alami hadusan bahkan ikon masa songku amat yani di dalam jolma alami kartusau wasu inusai digun di jolma alagi kalau lain sa ako lipat personal
toka ulutta dia siananon disiram hamatian disiram sembuna siang nalitahamu jalasa sonari dangan gope alus ni taligo Tuhan hatiani molo di kolu dia siananon sahon diapka halak pe mulubui adong vaksin mana mulubui adong ima imun nalaho mabahit mulu ni halak bertanda mana mulu kekal dangan kupi alamido dido Tuhan Yesus magite hatana di bagasan ikyon pamuka ni si Yohanes salpu do dapat juri ala nunga di salpuhon Tuhan Yesus hamatiani nunga tututa lu hamatiani marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus nunga dilehok de kita pakirimon hasonanga dimulu na baru muse rakto ibana di Jerusalem na barwi nina tuhata tuhalak na di Asia na mekmeti na pinasa ni si Yohanes nang tuhita sa lubog na amangka so ako nakita ng pigaari naman marujugul tanggal 25 tumatangis ulit ka Bernito tahilala kepastiran dihajar kami mangukang kita alami porsuk duduk tahilala alai amang nang tayo kok ma salpulo usbi alani nang dihuria di Asia namin hindi nang kita di lugar itu dito berjuang mahita sarili kita namun kita mo asalap kita do ibana di Jerusalem na ibalmi tuhalak na di Asia namin hindi asa unang gabi-gali ang usang Mesiya siya di saluna ka ilu-ilu ang utang ng hamatian na mungkin songkok tuwang ka na kusyay alay ng tugina terumubi di keluarga salpo do amang na ilu-ilu salpo di na berdiri dung di pangonan Tuhan ka inaanon di hasunan narito kita dino marilah kita berjuangkan iman kita di hadapan Tuhan supaya kita benar-benar teguh di hadapannya sampai kedatangannya sampai dia membawa kita kepada Yerusalem yang baru. Amin. Mari kita sebelum nomor 266 ayat 1 ayat 2 upang Tuhan yang non titikin nama rede parpudian non makalian anak nama julu habisian non puru makalian sehari partida ini nama asal anon habis ayat 2 non rumah sudah pada
Jehovah dohor ruar dohor lau bohor ola nyoro di sale dengna. Amin. Kita puji Tuhata, mata itu. Mari kita satu. Jalur keluar kawan. Kami boleh. Kalau mana otong dia ai patu padu aduwa mari te Yesus anak nai. Kanan kita kanan. Ada di Perbadanon, kita puji Tuhata marede mahita. Marede hita siya nomor 220 mesada lugunya deta. Sonang mamodom tadi hama. Sonang mamodom honang
ulamu diajol maun jalan mangingutu surga. Ale tormauli situmorang inangopong Stefani boru situmorang siatano do permulaan ni dagingmu mula may gabitano alay Tuhan di mata naman o paho doho Tuhan Yesus Kristus na paluho ko siya dosa doho to di parbadia na majuho tuang ulon na sorasuda ima na mga ramoti orbo ni bakin pay maruari parpudi amen ay natua matuhani siya banwa gijang mardonga surak-surak marsuara maraja ni suru-suruan tarbege masarune ni dibata dungi hehe ma jumulo akan mate di bagasan Kristus amen martangiang mahita lehoma sonari di keluarga madabutano manang tabur bunga aleho ma di bagasan hatan di atas nilehoma tabur bunga oh ini lah kita bikin Mama jalan-jalan ya. Bawa jalannya tak pandai, tak pernah bagian ember. Biar tabur bunga aja. Nak jalan nama. Sudah mau ngasih. Mana bunga-bunga itu? Sudah Pak. Jumpa lagi kita ya Mas. Selamat jalan ya Mas. Siapa lagi? Jalan opung, jalan opung. Yang sih kok mau tadi? Udah. Nah, siapa lagi? Nah, Rida enggak, si Pitu si Pati. Kita ya, Ma. Ada kita. Ya, Mama. Udah lagi udah kasih. Nah, bikin lasa. Kasih Rida. Halo, udah jalan pulang. Tahu di kita paya carata, orang saya. Maredita, siya nomor 300, Tulbedat Sada, Laguna. Domu se pamatakon. Tadi homa. Domu se pamatakon. Siantano manon. Suang mangolu bahenon itu aku haleluya haleluya. Rak mahita mangidong di tangyang nanyajaron itu hata Yesus Kristus. Alayang namin dari benabijam, saya berbadi warwamu, saya rumah rajamu, saya saat malam nerokam di melatongos sungai dari benabijam. Saya matiami saya dengan dua siapani, saya sama sanami semua pada sanami, hidup saya juga mendapat dosa Tuhan. Unang kami tugiut pangawijunan, palua manis yang pengaku, ayahol na pun rajaun, doot habuguun, rodia sangapo sa liling-liling na. Amen. Asi ni rohani Tuhata Yesus Kristus, do holong ni rohani di bata ama, do parsoran ni di parbadia ma, nama dongani hita salugna. Amen. Tapuji Tuhata huma upasat kami tu parde asa
Tuh sambil ditutup. Duk jabirawiti tradisional ke marmusan mararo ya lakot di marpakke tanay. Pala bubuan na acara na te.